Медгородок биһиги бииргэ Так, дьэ кэлбит да Музыката аҕайыппыт драверын. Манна астасна музыка холбообутум баары. Чэ буоллун. Туох онон баарый драверын. Тиккиһиннэн тохсуннааххытый. Экран холбообутта. Тоохоноон. Первый да, первый буолбатаххын. Уже үрүбүттэр дии. Дорооболорун. Просто так. Мээнэ кэпсэтэ диэкут. Звук иэдээн улахан. Раз, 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 раз. Маннык гынахпына? Үчүй да? Шөй буолла да? Настройкалаатыбыт быһалаах. Бу областный приложение. Бу приложение туһанан бу приложениенан стримдүүгүн. OBS диэн. Java балайнебит мөлтөөтүгэ вообще тоска диэх. Киһи ханна да барых кэлиэх буолбатах дип. А так марын центрга сылдьыбытым Дорооболорун, дорооболорун. Иккин суйум наушникка кэттиҥ да бүтээди. Баарын центрга бараһдьыбытым крестьянскайга атын центр крестьянскай рынокка бараһдьыбытым. Шиповник атласпытым. Аны тиһидьэ киирэ сылдьыбытым. Атаска суох этэ шиповник. Обычно атаска атылааччылар диэ отону кытта тэҥҥэ. Суох этэ. Аны киирбитим иһидьэ иһидьэ баар диэбиттэрэ. Иһидьэ киирбиппэр дьон бөҕөтө тан жас кэлбэх буотах дьон. Лаппаайах диэххэ сөп. Орто. Манната маскалаах дьон наһааннык элбэх буотаҕа эбит. Бурятияны отмена диэтилэр. Официальный сайтарын киирэн көрөбүт да. Вреструс киирэн көрүөххэ манна оннары ыйдаххытына манна хата көрдөрөн иһиэхпит. Так, Европейский мировой лицензионный турнир отложен из-за риска распространения коронавируса диэн. Онтон А, бу эмиэ онон неопределенный срок барда диэн буолла. Бу Предальпийский чемпионат России по вольной борьбе в Улан-Удэ переносится на неопределенный срок диэн буолла. Оттон в связи с чем неизвестно, комментарий диэн суох эбит бу сайтарыгар. Вот эти курдук маскаҕа кэп Тамарын туох крестьянскай киирэрбэр таһдьаа дьарба маска тоһуонтан крестьянскай киирэрбэр этэн айабытым маскабын кэппитим тоҕо туох буллум дии шиповник той таханы витамин С насыщенный баҕайы ол иһин иммунитеккэ көмөлөһөр диэммин ылбытым хассын өрүнэн баран иһиэхпит Обычная медицинская маска А то көмүскээбэт дииллэр дии сорохтор. Сорохтор булгуччу кэтиҥ дииллэр дии. Николай Черкашин маскаҕын кэт, Макс. Антивирустаах ини. Так, UFC 249 официально не происходит в Нью-Йорке. Расположение боя до сих пор неизвестно. UFC-ларын билигин баһа дьылар быһалаахтык кырдьык. То ли э, то ли без зрителей оҥороллор то ли вообще буолбат. Кэм били кимнээх да Хабибтаах кимнэ ким ким этэй Килер килер туохтары буолла даҕаны туох диэби курдук да хатаммат диэби курдук да Дорооболорун, дорооболорун. ХБ эбэтэр без материалтан хас да хос туттахха үчүгэй буолуо. Бязь диэн тугуй да? Бязь диэн эмиэ материал диэби курдук да? Бязь. Сөп, материал эбит. Туһата суох мааска ыалдьыбыт дьон кэтиэхтээх. Аа, тыга дьыбыт дьон бу кучу кэтиэхтээхтэр диэн билии сүттүнэн. Онно уларыта сылдьыахтаахтар диэн. А так, мана хараххар да киирэр диэн батта. Воздушно капельнайынан кэлэн баран глазницанан киирэр. Оннук да заразись буолуохха прикол батта вообще. Ата прикол буолда. Чаһабы диэн. Сахалар бары Тонига ыалдьыбыт. Эн эмиэ дии. Мин эмиэ Тонига ыалдьыбын. Туох туһунан кэпсэтэ Мэнэх просто холбоотум. Иллэрээ күн киирэ сылдьыбытым дьуона бэҕэһээ киирэх буолбутум уонна киирбэтэҕим. Туох даҕаны хамсаабат да туох даҕаны мөхсүбэт олоробут дьиэбитигэр диэбит курдук. Аатар кэпсэтиэх, ким туох онуннааҕый. Николай Охлопков хайаабытый дииллэр. Ити Николай Охлопков туһунан бассаапка дьикэй баһынан кэнэһэ дьүтэ. Бары көрбүккүт истибиккит буолуо, ону кырдьыгын хомуйатын билбэппин. Онтон ким эрэ аудиота кэлбит этэ дии, хомуйа үһү диэн. 5-6 киһини положительный результат на коронавирус диэн кырдьык дуо диэбиттэр. Итини билигин көрдөрүөм. ЕСЯ сайтыгар киирэбит. Онно көрөбүт. Хайа? Ага, не-не-не, Гов диэн ким диэтэ? Ким диэн этэ? Гов Гов Саха диэн этэ да? Саха. Ботох да. Абгыл. Манна о, бу вообще красавчиктар дии. Арсен Томскай, уонна братья Ушницкие, Майтуана Индрайвер. Вообще дьикийдэ бит. Балыһаҕа 15 миллион, 4,5 миллион доллар биэрбиттэр дии. 4,5 миллион рубль. Рубль биэрбиттэр. Ондучуй ханан дии. Манна эппитэ да ханна баарытай? Ханнар манна баарытай? Бары көрбүккүт буолуо дии Инстаграмҥа игин. 5-6 киһи диэн. Примерно диэн ол. Уонна арба прикола отон арба дьиибэтэ баар туох диэ биллибэт диэ до сих пор. Ол подтвержденная информация буотах быһылаахпыт да. Моск Моск Новосибирскайга бастаан ыыппыттара дии олор дьоннор туохтарын анализтарын ону көрбөтөхтөрө дии. Онтон били Москваҕа ыыппыттар үһү диэн баар этэ дии. Онон Москваҕа туох диэн ыыталлар хаһан результатын ыыталлар? Бүлүүгэ спортзаллары хаппыттым сообщение баатын көрбүтүм. Дубай бу быһылаах туоньахта оннук буолу билбэппит. Ыалдьыбыккын билбэккэ сылдьыаххын сөп бу оннук аһаа биир икки үс быһаамай сөпкө инкубационный период диэн баар ыарыыга гриппкэ даҕаны даже баар ыалдьан бараҥҥын холоро биир күн биир күнтэн иккис күнтэн 14 күҥҥэ икки нэдиэлэҕэ диэри даже уһуон сөп ону хайга дайан вообще здоровый киһи курдук сылдьыаххын сөп ону билбэккин ыдьыыккын ол иһин ити хараххатын харыстаан диэн ол иһин ити туохтаах кэтэллэр вообще барытын кэтэһэллэр ди маска олох маска шоу вообще оннук үлэлииллэр ди так газовай масканан сылдьыҥ диэн хэп хэп санаабар умуннааһын курдук инньэ политическай курдук да туох политиката баар эбитэ буоллар саатар вирус погода сылыйбытын кэннэ кэлэр бу кыһын дии кыһын эбит кэлиэ уһуата диэбит курдук да минус минус сүүрдэн бэскэ без шансов бу Миннэгэ хапсаҕай устубатыҥ дуо диэбиттэр. Оо, миннэ хапсаҕайыгар бириэмэтигэр мин туха сылдьыбытым дии. Ленскэйгэ мас тардыһыыга сылдьыбытым дии. Чемпионат республики. Онон устубатаҕым. А, дьон элбэх баҕайы дьон инньэ диир аа. Дьоннор бары коронавирус сымыйа иҥ дииллэр. Итэҕэйбэттэр сорохтор. Тугу этэҕитий? Мээнэ саҥарыма диэн. Владимир, эн тугу көмөлөстүн онтон? Тугу, тугу мөккүһэҕитий да? Дьиҥнээх сахалар бу Айсен курдук буолуохтаахтар бу. Доллар вообще дьигэйдээбит аа. Тугу эрэ мөккүһэҕит диэбэтим да буоллар. Иккис операторым диэн хайдах ата? Туох оператора? Наданный курс рубля диибит Доллара диэххэ чэ. Оо, курс доллар США 81. Баарын хассардаҕа уһун суккубайдабыт. Аҕа биир буолбут. Гаастаан иһэбит. Девальвация диэн буолбат. Алата баша рубль каналлар да. Дохсун үлэлээбэт, вообще туох да үлэлээбэт. Триумф, Дохсун, Модун точно үлэлээбэттэр. Атыттары билбэтим. Ити туохтар иһин Инстаграмҥа часто көрөбүн ким диэн баар дии. Ким диэн фит диэн этэй. Джим диэн, качок Джим диэн, ол үлэлиир этэ дии. Уонна так дэҥ-дэҥ көрдөххүнэ уолаттар онон-манан киирэн уоран залга иһин дьарыктаналлар быһыылаах. Онно-манна. Уонна Ханнык эрэ спортбаза үлэлиир быһыылаах да хайдах да. Кус кус диэ. Кус куһу билбэтим. Кус куһу туох дииллэр дэ? Куспут кус сезона чугаһаата дии. Политика инньэ оруола улахан, экономика уларыйар. Экономика вообще в хлам бардыбат капитально. Били хас даҕаны миллиардынан ущербка бардахпыт минуска вообще. Туох баар эйгэ барыта. Вообще капитально. Предпринимателлэр, государственные учреждениялар, балыыһалар, оскуолалар. Фу, вообще госбюджет им вообще. Олох 5 баллга диэби курдук. Удушающая габелин хатабыт. Хаһан туше дииллэр. Наһаа туше барбат нибит. Туора буолуо наада диир курдук. Дара болорун, уруйайхал, уруйайхал. Манна сибиэһэ сонуннартан ырдатабын. Так, как не подхватить коронавирус в тренажерном зале? Специалист утверждает, ага, спортом вполне могут продолжать заниматься день спортом, соблюдая меры, меры предосторожности. Так, чэ манна спорт Якутияга киирэн ааҕыаххытын сөп, биһиги иитиллээччилэрбит сылдьаллар. Биһиги дьарыктарбытыттан хаарысканы ылбыттар. Там хаартыскалара. Якутия спорт бу ныргычы эмиэ истээриҥ мана ааҕарын эрэ бу статья ким хоруйбут Игорь Платонов зверь он үчүгэй хоруйар вообще киһи ааҕан баран үчүгэй хоруйар короче Ону Богдан Прокопьев рекорд олохтообут Россия рекордун. 335 этэ да? 335 сыла 5 киилэни приседание оҥорон турар. Жесткай бытта. Киһигэ бапа сыпыра дии. Дорооболорун, дорооболорун. Мостын башты тохтоотоо дии. Мостер бас экономикабыт вообще дьиики түстээди. Блин, муоста туһунан уже туох да барбат диэбит курдук. Ити оптовкаҕа дьон ас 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 атыылаһарын вирустан дии саныыллар. Ити булчуттар бултуу бараары ас атыылаһа сылдьаллар. Ажы көрөжөс дьоҥҥут Оннук ботох буолла вирус дии санааннар ылалар буолла дьоннор. Ханна эрэ Москваҕа Москваҕа эмиэ короче таһырдьа көрөн там элбэх Питергэ Москваҕа олорор дьону кытта общайся кэпсэппитим аны таһырдьа көрөн үчүгэй дииллэр метроҕа эмиэ дьон бөҕөтө онтон туохха тиийэллэр маска тигэн сылдьаллар онтон супермаркеттарга тиийэллэр онно вообще жесткий уочарат ас барыта бүппүт хасыр да били полкалары толороллор онно хуоканан иһэллэр диэби курдук. Предпринимателлэргэ жестко ыарахан буолла. Рестораннар, гостиничный бизнестэр эмиэ вообще тобуктаатылар. Биһиги биһиги эмиэ в том числе спортивный заллар игин. Биһиги кроссфит залбыт эмиэ үлэтин тохтоппута бэҕэһээҥҥи күнтэн ыла. Коронавируска кусустары игин хыстыбатын олох билбэппин ээ. Птичий грипп хаҕаны айманыы буолбута батта туох куска хастар игин дии. Онтон туох кини билбэтий туох да дьиркэм суох. Лекарство от коронавируса Фаврипавир. Клинические испытания в Китае прошли успешно. Бу дьиҥнээх Отон кытайдар кайбыттара бытта. Кайбыттара дииллэр дии. Кытайдар кайбыттара билигин аадьу эмтии дьалар үчүгэй буолуохтара. Аны билигин кытайдарбытыгар кытайдарбытыттан албыннаһыахпытын наада буолуо дуо или биһи чуонайдарбыт бээлэрин сөбүлүүллэр дуо? Та антидот диир курдук. Өссө тииһигэр киирдэххэ туох-туох баар эбитэ буоллар инньэ политикаҥ даҕаны эмиэ таарыллан ааһар бу. Бастаан кытайга ити туох түспүтүгэр коронавирус кэлбитигэр биһири булбут түһэн киирэн барбыта дии. Ити туох буоллаа дии. Нефтебит барыта кытайга барар бу. Аны кытайын ылбат буолааллаа дии уонна ким да нефтени ылбат буолааллаа ол иһин барыта. Чертям. Байдахтар кырдьык продуктовай маҕаһыыннар, оптовайдар диэн үөрүү-көтүү ыанатын кыратык эбэ-эбэ ылыыларын буолуо. Земля очищается от грязи диэҥҥэ эмиэ кыратык сөбүлэһэбин аһа. Айылҕа бэйэтин ыраастанар дииллэр дии. Аан дойдуга мин оҕо сыртахпына бэһис игин кылаас сырдахпына эбитэ дуу, өссө оҕо сыртахпына дуу. Биһи кыайбат миллиард киһи барыта диэн. Билигин хаһый да? Почти хэттэ что ли? Адахту. Население Земли. Олох глобальная темаҕа баран эрэ О, хэттэ миллиард уже. Ху! Иху! Көрөн харек тоһоҥа 60 так 70 хонораат түгэр 80 сыл ынараат түгэр. Үс эрэ миллиард билим почти кэҥэр почти элбэхпит. Мен бу тоҕонстарга инди 5 миллиард бу 5 миллиард. Икки тыһыынчаҕа. 6 миллиард. Почти 7 миллиард. Эдьиикэй. Ол иһин сирбит хайба. Регулируйдаан берер бу. Аны високосный буолан аһан барыта хайдаҕа эрэ. Високосный диэн. Китайга запрет на животное мясо закон тахсыбыт. Оо, продуктовайга билигин саҥа саҥа дьыл көрдүҥ. Саҥа дьылдааҕар похлеще буолла, Леня. Өссө дьикэй ба. Ора курдук. Комментарийдарын көрдөххө, дебиллэр ынырык элбэхтэр. Сымыйа бука честно ынахсааҕа и так далее. Так, Африкалар элбээбиттэр. Кытайынча белга уже все меняется, новая эра диэ. Кытайдар айбыттар диигин да Сларк. Элбэх по дьону имение диирин истэбин дии. Кытайдар типа химическое оружие, это биологическое оружие айбыттар оннон тукайдарын запускайдаабыттар диэбит курдук. Бээлэрин эрэстэригэр өлөрөөрү гыммыттара дуу, дьоннорун аҕайатаары. Дьон наһаа кырдьык куттанымыан наада Алексей сөпкө Тымы холору куттаммаппын улаханнык. Просто меры предосторожности иһин биир тутта сатыыбын. Коронавирустан айманаҕыт даҕаны атын ыарыыттан мөлүйүөнүнэн дьон өлөр. Батта гриппкэ вообще грипп вообще чемпион итиннэ. Оннук элбэх киһини сутуйар. Сылга хас эрэ мөлүйүөн киһини өлөрөр уол. Онтон ити буоллаҕына хаҥа бу аҕыйах сүүс киһини өлөрдөҕө дии. Ата аҕыйах тыһыынчаны өлөрдөҕө дии. Италияҕа бэҕэһээ 300 хас эрэ киһи өлбүт биир суукка иһигэр. Самый самый жесткий показатель онно. Кытайга арыый чаҕыйах онтон диэн баар этэ дии. Ити киһитэ соруйан вирус аҕалбыта буол аҕалбыта буолуо за большие деньги айкада. Эмтэнэн үтүөрэрин билэр буоллаҕа дии, хонтуруол баар диэбиттэрэ дии, хайаан Италияттан кэлбит киһини таах аһаран кэбиспиттэрэй. Оо, дьэ билбэтим ээ. Эйигин араас догадка бөҕө. Биһи манна догадкалыыр эрэ кыахтаахпыт. Мин туохтаҕына конкретная да точная информация суох. Так, уонна то коронавирустан атын туох онон баарый? Атын кэпсэтиэххэйин эрэ. Хаатар туох туһуохпат онтон кинин көрдүгүт да ханнык кинини бүтүһүн көрдүгүт так куор хоруйбут так Китайга баар эми военная лаборатория уоруллубут лабораторияттан уорбуттар диэ кимнээх более подверженныйдарый ити вируска бэйэҕит билэҕит кырдьаҕастар ба кырдьаҕас арыгы бу самый жесткий вирус арыгы диэ арыгы дьиикэйдэ Ухань 400 диэн суруй поиска бастакы ссылкаҕа 1985 суруллубут кини отрывога Ухань 400 да читать аны мин аны кинигэ ааҕыбыта Идеальное оружие Wuhan-400. Появление коронавируса было предсказано в 1981 году. М-м, так, все понятно. Только Токио Олимпиаданы ыытыбыт тибата, кыдьыктааны не дире. Олох береммэтнэ. Токиолар бу башы мокуистар быһалаах өссө биир дикий. Бә булгуччу ыытабыт дииллэр быһалаах. Оннук. Инстаграмҥа киһи киириэн да барыта вирус дии да. Киһи вирус хабыах курдук стористартан. Эдва Макс каналын поддержкалаан хаччыта ыытыахха бары. Махтал буол этэ. Так, коронавируска майшынныыр вируһу. КСТ да, КСТ марын КСТ барымын уонна хөп буолуо дии санаабытым. Вообще туох ньиэрбэ ньуута дии. Икки, үс раунд катайдаан бараммын, тоҕо манна киирбитим буоллаа дии санаабытым. Калибровка миэн ааһар, хонньоотаам хаста бириэмэ ырааттыы. Так, китайдар айбыттара диэн албын соҕус буолуо, ити советскай журналга коронавирус баарын ыппыттар этэ дии, ээ диэ. Чемпионат России тустуутун көһөрбүттэр, көһөрөн аһа, ханнык бириэмэ аалды көһөрбүттэрэ биллибэт. Өссө сорох үлэһиттэри эмиэ онлайн туохха удаленнай үлэҕэ эмиэ хайаабыттар дии. Көһөрөн эрэллэр эбит. Отон тэрилтэлээ эригин. Туллук бэ кэлбит кус эрэ хойуу буолара буолуо. Туллук кэлбит да. Дота диэ. Дотаны билбэтим баар оонньуохпут. Так, триллион затраталарын экономическ эконом государство мээнэ хаалларыан баҕарбат. Футбол да буоллар арба футболу чемп туох баарын стористаабытым кимнээх оонньуулларыгар Эмиэ запретил наспиттэр ол иһин ылан FIFA лааситтэр били туох приставкаҕа вообще прикол буолахта. Күрэхтэһиилэрбит сотору приставкаҕа бар көһөрбүт буолуо. Били первому игроку первому игроку готовиться курдук даже кэлиэх курдук тахайнахт. Виртуальный мир диэбит курдук да. Танка оонньооччубун аһа. Да билигин оччоботох. Армияҕа сылдьар уолаттар вообще усилениеҕын жестко көмөлөһөннөрөр буолуохтаахтар онно манна ыытан иһэр буолуохтаахтар. Строй да талаап буолуохтаахтар. Правительство Японии скорее сделает массово харакири, чем отменяет Олимпиаду. Ирина, вы в чем-то правы. Той таххына ынырык элбэх хаччаннар буолла эрдэттэн уже үлэ бөҕө бардаҕа дии. Хастаан триллиардны миллиардны хаччыны уганнар онно. Бэлэм бэлэм олороллор буолла дии практически. Хастаһылынара түттэн зданиялара, стадионнара, уу ынырык бөлө бөҕө бардаҕа дьэ Россия да буолбатаҕына син биир сегодняшние лидеры барыахтара Олимпийские игры Гуев, Рашидов закрытый гыныахтарын сөп син. Закрытый диэн онлайнер буолар онлайнер көрөбүт бүттэ без зрителей диэбит курдук. Оннук хатанан нөмө по идее. Но без зрителей Олимпиада миэхэ эрдэҕэ да. Так, Максим бу таһынан туспа үлэлээххин доо диэбиттэр. Оттон кроссфит бөҕөс диэн кроссфит клубтаахпын. Оттон тукайым эмиэ бахаахтыйдыбыт дии. Уже карантин буолан дьарык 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 дьарыкпытын тохтоттубут. Барыта тохтоон хаалла. Аны күрэхтэһии устуохпун эмиэ күрэхтэһиилэр оһохтор тохтобот. Спортивный блог устуохпун не барай. Кимниин эрэ кэпсэтэн индик. Министргын кэпсэтэн индик курдук спорт министрин кытта диэк. Ата хим биир бары биир этэллэр. Күрэхтэһии буолбат, хаһан буола биллибэт, барыта коронавирус буруйдаах. Россия да буолбатаҕына син биир сегодняшний лидер. Эй, не ахтым дии. Вставляй ты тоже ведь хорошо тогда один. Хэп-хэп. Танкам бырыһыана чөрдөн 9% побед. Ону ыйтар буоллаххытына. Мөлтөхпүн. Биһан буола илик баалаах Так, алта киһи ыалдьыбыт үһү дуо билбэтим. 5-6 киһи диэбиттэрэ диэн Айсен Сергеевич этэринэн. Мин доруобуйам үчүгэй. Доруобуйам үчүгэй. Дугун оонньуутун сүүмэрдээһинэ хаһан буолар дииллэр. Билбэтим хаһан буолар. То билигин ханнык да күрэхтэһии точно бу чыһылаҕа буолуо диэн ханнык да күрэхтэһии оннук биллэ илик. Барыта Биллибэт диэн. Папа ыллыбыт дуо диэн билбэтим ээ, көрүөхпүт. Ээ, Николай Хлопков свидетель эбит дии. Мөлтөхпүн аа. Передача киирэн ытылаайаччыбын жестко. Так, оны тугу эрэ этээри гыммытым. Бу маннык онлайн тугунан эмит хайдах эмит хайыахха сөбүтэ уопсайынан туох эмит деятельноһы ыытыахха сөп типа онлайн тренировки дуу или онлайн маннык бибигэ кимниин эрэ интервьюлааһын дуу холоро Discord диэн приложение баар дии бары билэргит буолуо дии бу сылдьар һэ маннык маннык приложение туттааччыгыт тэһиги манан холоро көстөргөннөргө үчүгэй Аны киирдин, кэпсэттиҥ диэби курдук. Манныкка уже кимниин эрэ көстөхпүнэ даже даже маннык холоро буруйдум манна киирэн бараммын бу видеозвонок диэн баар. Маннык баттаатым, оччоҕуна манна араста скайп курдук короче, скайп диэн билээппит да. Маннык бутан унтар олорон көстүөххэ сөп. Холоро бу билиҥҥи бириэмэҕэ билиги онно манна сылдьар сылдьыыны бобор бириэмэҕэ маннык араскыта үчүгэй буолуо эбитэ дуу дии саныыбын. Ону туох дии саныыгытый? Ону холор кимниин эрэ ыҥыран кэпсэтэн иин диэбит курдук. Ити просто вариант. Баар ким эмит идея, өссө үчүгэй идея быраҕыа дуу диэн ити таарыйабын ити тугу теманы. Охолопкабы тыытымыаххайын дии. Следствие быһаарыа буоллаҕа дии туох дииллэрин. Хабибтаах Тони дьэ ыарахан эмэһэлээхтэр эбит. Быйыл киирсиэхтэр буолла. Бии эбит ыаруох быһыылаах диэбит курдук. Боробалаан көрүм, скайптаан көрүм, кимниин көстөрбүн быһаарыахха наада. Вообще без подготовки диэбит курдук. Дьон эҥин раз вопроһу ба-ба-ба-ба мыйдан хаһаппа. Без монтажа уже. Реальное время, в реальный здесь и сейчас диэбит курдук. Скайп. Скайпынан хоббонохпун син. Бу оскуолаларын скайпка көһөрөн эрэллэр Скайп. WhatsApp группабытыгар классный руководитель скайп установкалаан онон дьарыктанахпыт диэбит этэ. Бабат диэбит курдук. Хабиб этэринэн Катар буолара буолуо диир. Катар, Арабские Эмираты, да? О, итини билбэтим. Так, кими кытта кэпсэтиэххэ сөбүй? Кимниин мин кэпсэтэрим интэриэһинэй буолуо этэй? Да спорт эйгэтиттэн ба, конечно. Той таханыты бары спортсменнар туох буолаам дии спорт спортивный блогер буолаам дьалыйын. АСМР да. АСМР буолан. Сборга сылдьаллар Кисловодскайга кэпсэтэ сылдьыбытым кыдьыктаан Булатов Дьулустаагытта сүрбэ ахсыс сүрбэ алты сиин диэки кэлэбит диэбиттэрэ. Сүрбэ алаата сүбэ сүбэ тохсус сиин диэки кэлэбит диэбитэ. Сүбэ дьалар да дьокко дьарыктана сылдьабыт диэбиттэрэ. Путин так, Дальний Восток по стрельбе. Из лука да? Рассадин Саха сирин сборнайын кытта тоҕо кисловоз дьарыктамматый? Дьон олох билбэтим. Олох билбэтим. Итини кимтэн ыйытыахха эбэтэ? Александр Савельевич Оконешниковтан ыйытыахха эбэтэ главный тренертэн. Кини инньэ Петербо. Пулевойга диэ. Ханна буола турар Айта. Буола турар дуу или буолан буолбат эмиэ бу или буолаары турар дуу Тохто буолбат быһалаахпатах да Иван Иванович да билиэн сөп Штангист уолу Сырдат Богдан диэн Европа чемпиона. Бу Богдан Прокопьев диэн кыра эрдэҕиттэн уже биллэр этэ бу кини кэскиллээх уонна улахан чемпион сылдьара. Бэйэтэ Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх. Билигин сааһа хас эбитэ буолар? Точно билбэтим сааһын иһин. Үөһэ Бүлүү батта. Үөһэ Бүлүү буолуохтаах. Маны билэр дьоннор баа баалары була көннөрөрүҥ дии. А, бу маны даҕаны да. Так, звездалабыт, звездалабыт туу, Рассадин диилэр. Дорообо, ханнык камеранан уонна ханнык приложениенан монтаж монтажтыыгыный диэбиттэр. Бастаан камерабын көрдөрүм. Онтон туохпун көрдөрүм. Примеры көрдөрүм дии. Так, бу блин, көрдөрүм эрэ. Чечня арыйа турдун эрэ. Сылдьар. Камерам аата Sony RX100 Mark 5 диэн. Mark диэн аата марката диэбит курдук. Бу камерата маннык выдвижной игин. Это бы экрана то есть. Ол курдук. Таххар киирэр бээҕин иин көрөҕүн маннык. Это кып-кыракый камера. Телефоммут тааһар да кыра диэбит курдук. Бу телефону маннык айфон бу. Айфоҥҥа холоотоххо маннык буолар. Дьэ. Оттон бу тугум приложением Premiere Pro диэн. Adobe Premiere Pro билигин холбону. Проекты запускайдаан эрэ. Сардаана Трофимовалыын кэпсэттилэр. Уу, дии. Наша был этэ. Чөккө эттиҥ дьигэдьик. Сардаанаҕа хоруйуохха наада эбит. Ыйыталаһыахха наада эбит. Эбэтэр былаана нааччы был этэ. 360 градус градустаах устар камералар бааллар эбит. Бааллар аһа. Ноутбук камератын истинер хаҥата иһиллэр да звук. Иһиллибэт быһыылаах да. Бүк. Иһиллибэт быһыылаах. Бу уосайынан бу ото пример диэн манна монтажтыыбын мин. Бу сир видеорядым. Кытабын Бу программаҕа үчүгэй диэн маннык хайыгын склейкалыыгын, светокоррекциялыыгын, эффект эбэҕин, переходтарын, аудиотын, графикатын барыта баар манна. Ыныргычы универсальный туох. Кырдьыгын олорор. Чэ, ити курдук. Та иһиллибэт эбит бирбэккэлээн көрдүм аа. Сардаанаттан кырдьык интервьюлары пейн. Дрон ылыныахпын баҕарабын жестко. Жестко, жестко дрон ылыахпын баҕарабын. Трофимова диэххэ эрэ. Йоу. Арданы, привет! Хайа туох хонуун? Ханна бааргыный? Аудио-ыттыбыт. Ватсапка аудио-ыттым. Хакер суох буолла. Хакер диэн ханан да сыстыбатах киһитэбин мин. Боростуой оҕуспун. Онтон орто. Дрону примерно билэбин ханнык ыларбын көрдөрөбүн да. Ким диэн этэй? DJI Mini диэн да? Mini. Mini. Бу буоллаҕына читерскэй оҕус туох коптер. Бу бастаан туохха киириэххэ маркетке бу бу туох үчүгэй диэн туга үчүгэй 249 граммнаах Онтон 205 грамм буоллаҕына уже хайыр. Закоҥҥа лицензияга наада. Коптердарга билин строгай баа дии. Лицензия оннук маннык бөҕөтө дии. Аны бу кини ыйаһана чэпчэки буолан туох хайыр. Закоҥҥа киирсибэт. Онон ханна баҕара көтүөххэ сөп. Докумена да сылдьан. Без разрешения көтүөххэ сөп. Ити Кэбээйигэ табаарыһым Яшка киэн улассыбытым дии. Ну, манныгы ылыахпын баарым. Кыракый. Мини диэн. Характеристика диэн кидэххинэ 249 грамм диэн баар буолуохтаах. Вес. Бу Вес, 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 вес. Бо! Бу дьэр. Вообще читерскэй. Стримнааххан деген быһалаах ханнык ойун аа стримнербар буолла туспа хайтохтаахпын туспа каналлаахпын бу каналбар стримналааппын оонньуулары ол канал анарааҥҥы оонньуу каналым аата Gelix Max игровой канал диэн Так, DJI на любой вкус и цвет баар буолбут. Вообще ынырык элбэх буолбут эбит. Харчы киллэрэр дуо төһө ыраах көтөр диэбиттэрэ төһөн ыраах көтөр аһа. Сардаана Олимпиадаҕа кыттара буоллар олус үчүгэй буолуо этэ. Дии бары итэҕэйэбит уонна миэстэлэһиэтин. А так төһө харчы маннык туох YouTube харчы киллэрэр да за просмотр. За просмотр киллэрэр гынан баран апаҕайах вообще. Бу сылы бу сылтан дүгүлүлээппэр манна хүйбэтэ хинчэгин диэбит курдук да билин өссө доллар уларыйан өссө чатаҕа ди. Сбордана сылдьаҕында хайдаҕы дьарык состояние настроение хайдаҕы бу коронавирустан алтаан диэбит курдук. Ити хардаана бар көс аудио ыытабын. Пранк хаһан устаҕын да? Туох пранк? Мин пранкер буолбатахпын ээ. Мин пранктары диэн хайааччым суох, устааччым суох. Антон Николай Васильевич оннук ыарахан хоса. Антон ти күрэхтэһиилэргэ сылдьарбар игин, сюжет устарбар игин күрэхтэһии тэрийээччилэригэр тахсабын эрдэттэн онно ыйыталаһабын. Оттон үлэлэһиэххэ сөп тэһигини кытта диэн мин бу ютубка устарбын өйүүгүт дуо диэн эрдэттэн кэпсэтэн баран тиийэбин. Так, Сардаана бэчээттиир. Сардаана бэчээттиир. Старт перенесли диэбит. Ханнык старты диэххэ. Вообще, пока биллибэт, но когда Хаһааҥҥы кылы көһөрбүттэрэ биллибэт үһү. Ханнык күрэхтэһии диэн ыйыттым. Эрдэттэн Сардаананы бэлэмнэнэн а чемпионат России 4 апреля буолуохтаах үһү марафоҥҥа. Ону көһөрбүттэр үһү. Ханна көһөрбүттэрэ, хаһааҥҥа диэри көһөрбүттэрин эмиэ биллибэт. Ол көрүй Макс биһиги Триумф кроссфит харскыт. Ага, биһиги кроссфит биһиги кытта болар. Как не подхватить коронавирус в тренажерном зале диэн. Так. Дыгын оонньуулара туох эмит сонун баар дуо отборочные обычно апрель игин диэки буолааччы. Ол эмиэ улаханнык биллибэт. Иван Прокопьевичтиин игини кэстиэххэ сөп этэ эмиэ. Иван Прокопьевич Белюбскайы кытта кини үчүгэйдик билэр ба. Аа, тарбат буолуо этэ диэххэ. Голосовойдаа диэ Сардаананы истиэхпит. Аа. Ээ, сөп-сөп. Э, туох диэн ыйытааргын этэй? Манна YouTube каналбар прямой эфиргэ кэпсэтиэххин сөп дуо диэн. Тан хассын игин дуу эрдэттэн былаананан баран скайпынан иҥин олорон кэпсэтиэххэ сөп. Манна хэрийин көстүө манна мин олорон диэбит курдук аны кэпсэтиэхпит ба. По душам дьоннор көрүөхтэрэ иҥ диэбит курдук. Туох тиһаныгыный оннук идеяны. Манна прямой эфирде олоробун. Онно бу дьоннор Сардаананы кытта кэпсэт диэн көрдөһөллөр. Карантин хаһыска дылыта биллибэт. Оҕолор уже дистанционнай обучениеҕа баран эрэл. Ити били онлайн билигин эттим бытта скайпынан диэн. Скайпики. Оннук Сардаанаҕа ситиһиини. Куоракка алта киһи ыалдьыбыт диэн кырдьык дуо? Кырдьык инниттэн Айсен Сергеевич сымыйаны эппэтэ ини. Айсен Сергеевич эппитэ батта. Подозрение диэбиттэ, точно ыалдьыбыт диэбэтэхтэрэ. Ол анализтарын Москваҕа ыыппыттара. Онон кэтэһэбит. Хасын биллэрэ буолар аһата. Асын өйүүн дуу. Куба гиин туһунан Иван Прокопьевичтан ыйыппат киһи. Ыйыппыт киһи дии. Наша буолта. Ата хем бир биллэр ба. Ата хасын тугур токуйду ханаадабыт Иван Прокопьевич холоро биир вариант бар дии. Онтон бүтэн баран кимниин Сарданалыын эмиэ кэпсэтиэххэ сөп буолла дии. А где ваш зал находится и что там есть? Расскажите, пожалуйста, стоимость и так далее. Ирина, наш зал находится в Триумфе, в Центре спортивной подготовки, но сейчас его закрыли в связи с этим, с вирусом. Ну, там у нас направление кроссфит, занимаемся кроссфитом, вот фотографии как раз нашего зала на фоне. Вот наши девушки тренируются. Вот. Ну, процент там можете посмотреть нас в Инстаграме. БГС. Сейчас напишу. БГС. Там в сохраненных сторизах. Көрөрүнде. Так. Сиригин уҥа өттүгэр туруоруххун сөп да чат мэһэйдиир Москваҕа буотах ээ дуо оннук чат мэһэйдиир эбит да көрөн ба аа дьоҕо маннык гына иһэм маннык изи катка так уонна инстаграма нет да ну можете зайти через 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 браузер там тоже показывает Политика барыта боростуой дьон ыалдьыбат дии барыта дуоһунастаах дьон за забервоннай хайдаарыт Так мин хандааны хоруйбутун ааҕабын ааҕан иһитиннэрэбин оннук тахсар игин настроение суох старт кэннэ лучше диэбит онтуойбут буоллаҕына только оннук диэҕин диэбит уже диэн кэстим бытта да тубардын хаалныаттан бүтэр доргуччу аам истим дии инне диэйэҕин диэн эмиэ чабыллым вообще секреты хатаан харыстаабат киһибин пашкыннырарым бут это пока туох да биллибэт ол иһин ти кырдьык спортсменын хомойор буолла спортсмен хылы быһа пахайдыр буолла онно Онно үлэлии сатыыр буолла. Ол иһин эпикэлы уйулҕатын үргүтүөн иһин баҕарбат буолла дии. Кимниин эрэ кэпсэтэн дуу, хайаан дуу, дьон санаата иҥин уларыйан хаалыһын син бу. Ол иһин Эбулам нэстибитти. Чэ олун. Санааны көрө олорбот не. Так, коронавируска эдэр дьон оҕо ыалдьыбат үксүн саас оннук аха саастаах дьон ыалдьаллар. Уонна өссө предрасположенный буоллаҕына индиэччилэр быһалаабыт ити. Хадааны көрө олорор буолуохтаах явно. Көрө олорор буоллаххына аһаатар приветте тиэрдии манна. Илиигин махайдаан көрдөрүү подписчиктарбытыгар. Явно көрө олорор быһалаах. Киберспортунан дьарыгыраҕын дуо FIFA-гын? FIFA-ны оонньообоппун һэп, киберспортунан эмиэ жестко дьарыктаммаппын, но сөбүлүүр оонньуулардаахпын. Сөбүлүүр оонньуулардарбын билигин эһиэхэ көрдөрөм. Dota 2 жестко оонньуһучутум вообще дике. CSGO это же дефолт диэбит курдук да бар оонньуулар дии. World of Tanks дике оонньуһучубутум. Бу Warzone диэн хаҥа оонньууну оонньуу Калибр билигин оонньуу сылдьабын. Бу маны просто хачайдаан көрбүтүм, Watch Dogs эмэ хачайдаан көрбүтүм, Warcraft, бу Far Cry эмэ хачайдаан көрбүтүм. Онтон бу бүгүнү элбэхтэ оонньуу сылдьыбытым. Уонна бу Curse of the Gods диэн эмэ кыратык оонньообутум. Топ чуточку по чуть-чуть кыратык оонньуулуубун диэбит курдук. Вот. Хаастаахтар үлэлэр барыга дьалар диэ. Таннык да буолуо. Xbox суох приставкалартан PlayStation 4 Slim бар. PS4 Slim. Буолам оонньуур вообще. Дьиик оонньуур. Били зомби зомби плантат против плантации диэн ужас оонньуур. Компьютерын характеристикатын көрдөрүөҥ да, көрдөрөн буоллаа дии. Ханан тэй? Манан да. Компьютерым характеристикатын көрүҥ. Intel Core i7 бу хас поколениены диэн бэппинэ. 3600 ГГц, Озум 16 ГБ, уонна видеокартам во, GTX 1070 курдук. PS4 точно тахса илик буотахта. Ата жестко анонсируйдуу оны продажаҕа таһаар иликтэр бытта. А так туга джойстига маннык тактильнай иин диэбит курдук потовыделениеҕа иин хайыр учуоттуур иин диэбит курдук онон ону сапатеннаабыттар это PlayStationнар ол иһин Sony'лар оннук оҥорботтор буолаатаан UFC анараа приставкалар баар аха уоттар кэлэхтэринэр оонньуубун бэйэм оонньообуппун вообще оонньообуппун онно ханнык эрэ Horizon игин оонньуу сылдьыбытым Detroit Become Human ныргычы оонньуун оонньообутум Выр ачыкы һоох, выр ачыкы сыаналаах баҕайы дии. Выр перспективата баара буолуо гынан баран Half-Life Half-Life оонньуу таһаарар дьэ сотору таһаарыахтаах. Ол оонньуута VR-ынан эрэ оонньонор приставкаҕа, ТПС-каҕа. Half-Life ким эрэ диэнтэ. Ол чокконьу. А так эти VR-га киһи мэйтэргиэр үһү хата. Хотулулар үһү дии. Диэбит курдук. Детройт вообще тема оонньуу. Ынырык сөбүлээбитим. Создателлэрин убаастаабытым. Ынырыктык токуйдаабыттар дело вплоть до конца диэбит курдук. ПБГ ПБГ да еще Бу оонньуулар уопсайынан бу PUBG да, бу Dota, бу CSGO, бу Калибр да буоллун, танка да буоллун, вообще именно чисто биртуох оонньуу. Комьюнити оонньуу. Табаарыстарбын кытта кэпсэтээри. Бу киһи тоҕо оонньуур? Мин табаарыстарбын кытта кэпсэтээри оонньуубун диэбит курдук. То в основном оннук үчүгэй интэриэһинэй. Киирэн да дьээбэлэһэ дьээбэлэһэ урукку кэмнэргэ ханыгын мэниктии мэниктиигин оонньуугун диэбит курдук көрүдьүөстэһэ көрүдьүөстэһэ. Онтон бу ханнык этилэрий? Бу Watch Dogs, бу The Long Dark оҕото оонньуу. Far Cry эмиэ оҕото оонньуу быһалаах этэ. Чисто оҕотох бараҕын. На сюжет. Почти сюжетный диэбит курдук. GTA бар. GTA-ны хотторбутум, кыйбытым. GTA 5 бар, сотторбутум. GTA тоҕус. PS-ка ханнык эксклюзивнай оонньууларын оонньообуккунуй диэн ыйыталлар. Детройду оонньообутум. Ким эрэ Zero Dawn ким эрэ Horizon Zero Dawn диэн оонньоон иһэммин оонньооботоҕум. Уонна ити ыныргыччы оонньуута ким диэн баар дии. Одни из нас диэн, The Last of Us диэн. Вообще чөккө оонньуу. Дополнительный оонньообутум, дополнение хайда лесбийскэй баайта. Онтон иккис чаһа тахсыахтаах дии, эмиэ лесбийскэй оҕо сокуоннаах. Онтон көрөхпүт оонньуур сотору тахсыахтаах этэ. Ону көһөрөн-көһөрөн өссө сайын таххар буолбут быһалаах. Дакторга Арип Ибрагимов диэн блогер баар. Баар аһаа. Онорущий блогер вообще. Наар көрөбүн кини блогтарын. Онорущий өйдүк кэпсэтэр дии. Онтон ыйытара ген тугу ыйытарын барытын чокко билээри. Мин хороҕо били тупи гынабын иэн дибит. Отон кини курдук опытым суох буолла уонна кини курдук тустуунан өрө олорбоппун ба кини тустуунан олорор тыынар буолла ол иһин олох атаадайа бартын билэр диэбит курдук. Ото мин билэр эргибэр холоро үчүгэйбин булуохпун сөп. Холобура, легкай атлетикаҕа, тяжелай атлетикаҕа игин киирэн көстөр буоллахха, тренерскэй, деятельностька киирэр буоллахха, иһин кэпсэтиэхпин сөп. Но тустууну жестко үчүгэйдик билбэппин, ол иһин ити хороҕор бэҕэт замечайдыргыт буола тустууну наһаа үчүгэйдик хайабаппын. Блогтарбын үчүгэйдик табыллыбаттар. Просто подача үчүгэй буолуо, но по сути маннык вопростары миигин туруоруута мөлтөх буолааччы. Бэйэм билинэбин ону. Watch Dogs төһө үчүгэй этэй? Үчүгэй. Приставкаҕа эрдэ иллэрээ холонньу сылдьыбытым. Онтон бу компьютертан киирбэт таскаабаата. Приставкаҕа онньоххо наада эбит дии санаабытым. Компьютерга наһаа чэпчэки игин. Уон движога маннык ынырык мышкаҕа үчүгэйдик истибэт игин. Били туох куһаҕан не то это вообще. YouTube доходун туһунан кэпсиибин да. YouTube дохода диэн YouTube YouTube бэйэтэ биэрэр кып-кыра башы копейка за биир просмотр хас эрэ копейка диэбит курдук. Онно элбээн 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 мин буоллаҕына YouTube статистикабын көрдөр көрдөхпүнэ почти 2 миллион просмотрдаахтым быһылаах. Уонна это туох баар видеолар баатын сумме да 2 миллион просмотр уонна в рублях хас этэй сүүрбэ хас эрэ тыһыынча сүүрбэ с копейками этэ онтон ону таһынан мин били туох үлэлиибин бу уже коммерческое предложение курдук өскөтүн мин күрэхтэһиигэ барарым буоллахпына устуохпун баҕарар буоллахпына эбэтэр миэхэ бэйэлэрэ тахсааччылар бу күрэхтэһиибитин баһаалыста устуоҥ да диэн уонна төһө устаҕын ыйыгын диэбит курдук онно кэпсэтиилэр балдахтарына конечно наһаа үчүгэй үөрэ-көтө баран устабын оттон ханнык суумаҕа сөбүлэһэрбитинэн диэн баран ханнык ханнык суумаҕа договорись гынарбытынан соцсетька олороҕун хайдах хонтуруолланаҕын мин сүүрбэ чааһы быһа WhatsApp монстрбын ол баар аһаа утуйан тур телефон көрөҕүн утуйар этэн эмиэ көрөҕүн соцсеттэн киһи Эмиэ толкуйдуу илик баһа. Ата чисто төбөҕөр сытар ба. Хайдах төбөҕүн үлэлэтэҕин оннук ба. Ханна спокко сүүрүсэ гынаҕын оннук же хайыгын ба. Хороҕор не да не да телефона булааччы элбэх блогустаһа дьаҥҥын иэн оннук вообще тугу да көрбөт буолаалаҕын. Киһэ көлөн бурун көрөҕүн. Оннук көрбө мунньулуут буолаар диэн диэбит курдук. Эбэтэр вообще тугунан ыратынан дьарыктанар буолаххына. Уолата иһинчэ подписчик буолбут эбиттии почти почти буолан аһаа. Рекламалахан Рекламалыаххын, видеоларгын ол туһалыыр буотах да. Аһаа рекламалыыбын аһаа. Вот эти рекламалары ыламмын ити реклама рекламный тэрилтэлэрбэр тэрилтэлэрим миэхэ көмөлөһөллөр игин ол иһин кинилэр рекламалыыбын. Итиннэ в основном харчы ыппат скорее маннык баш на баш диэбит курдук. Холобура спортивное питание маҕаһыына Вита миэхэ спортивное питание бэссе мин ол иһин кинилэр рекламалыыбын. Амикаан буллаҕына көмөлөспүтэ миэхэ полный буолла дии. Биһи бөҕөс диэн красивый клубпутугуттан туох баар инвентарин барытын кини предостави гынан диэбит курдук. Вот. Бөҕөс кроссфит клубу 2017 сыллаахха саҕалаабыт. Вот ити курдук. Кылгастык инник Алиэкспресстэн сакаастааччыгын доо хоу биирдэ иккитэ сакаастыа дьыбытым манна бүттэ диэбит курдук. А, YouTube рекламата да. YouTube рекламатыгар манна били хас тыһыынча подписчиктаммыккын кэннэ туох ким эрэ диэн баар этэ. Короче, YouTubeка киирэҥин хайыгын талаҕын ханнык эрэ тугун рекламаны. Аны рекламаны талабын диигин. Онно реклама эти били холбугу это видеоны. Онно 15 секундалаах видеолар тахал. Эти 5 секундалаах пропустить диэннэр тахаллар дии. Олору ити хиджер реклама. Хороҕор иккилии буолар, хороҕор биирдии буолар. Так, саха үлэһит уолаттарын устуоххун сылгыһыттар, булчуттар, трактористар, предпринимателлэр, онтон да атыттар. Ити мин үчүгэй идея дьиҥэ. Оттон мин хайысхам арыйаатын буолар эбитэ дуу? Спорт диэн темата. Исключение оҥоруохха сөп дьиҥинэ. Бэһис чыһылаҕа апрельгэ Чурапчыга мас тардыһыы күрэхтэһиитин устаҕын дуо? Отон буолара буолбата биллибэт дии. Туох да диир кыах. Бу элбэх былааннаатым бу нэдиэлэҕэ, аныгыскы нэдиэлэҕэ игин. Бу нэдиэлэни тактическай стрельбаны устуохтаатым. Спецподразделениелар күрэхтэһиилэрин. Уонна баҕар куйуурдааһын баар этэ. Муххайын күрэхтэһиитэ. Кус сезонун туох дииллэр дьоннор билбэтим мен туох диэлэрин. Бу эһиги эрэ суруйаргытынан көрө олоробун. Кырдьык точно билбэппин. Улахан пранк ютубердэр холобур Эдвард Билл туһунан кэпсииллэринэн за 15 секунд реклама 800 тысяч что ли төлүүллэрин диэн баара. Оннук да баар аһа. Ото 800 тысяч не за 15 секунд, а полноценный блок было. Ну, за 5 минут кэпсээтэҕинэ уже. Эти Вилсакомнар игин оннуктар дьэ. Там 500 тысяч игин биир холоро. О, iPhone 11 таххыбай. Диэтэхтэринэ 500 500 тыһыынча пашканар диэби курдук. Э, күрэхтэһэ бараҕын дьэ, сөп-сөп. Коронавирус туһунан тугу саныгын? Ата туох улахан оннук туохтааҕын ханаабыл суох диэби курдук. То улаханнык куттаммаппын. Онно иһин биир хэрэ хачыйабын. Киһи инстинктивно хэрэ хачыйар. Даже аппетитим көтөҕөллөр баһадьа билигин. Тон меры предосторожности иһин биир туттаһатыгын мээнэ хабыытаабаккын диэби курдук. Дыгын оонньууларын бөҕөстөрүн туһунан уһул ким тугунан үлэлиирин, хайыырын дии. Үчүгэй бобулук буолла кыдьыктааһына. Но барыларын тэрийиэххэ наада, эмиэ бу үлэ, үлэ улахан үлэ бу. Барыларын кытта кэпсэтээн, тиийэн, үлэлэрин кытта договариваться гынан бириэмэ бөҕөтө барар. Эдик, Бел, Монстр, Гений Пранка. За 800 тысяч мин күнү быһа рекламалыым этэ диэбит курдук дии. Суох именно видеоролигар 15 секунд көстөн ааһар X5 көстөн көстөр онтуларыгар ол уоҕа 100 тыһыынча. Ничего себе. Хантан билэҕитий? Бэт эппитэ да. Виктор Лебедев олох недосягаемый дуу, ким да устубат Лебедев туһунан Инстаграмҥа даҕаны суох. Тоннук да буолуо. Недосягаемый буолуо да, скорее били ити инцидент буолан иһин хайаан иһин. Клавиатурный Тайсон Саха сиригэр дьэ аппааһынай ыарыы ити сайдыбыт куораттарга не опасно буолуо. Хайдах ала куораттарга не опасно нет? Коронавируһа таһында. Таһым бии бу. Наоборот тыаҕа киһи куотуон баҕарар дии. Гендиректор этек туһунан туох сонун баар. Биллибэйт, билбэппин, туох да истибэтэҕим. Ханна эрэ баран подлетка балыктааһын уһулхата. Нам түбэтигэр игин дии бар этиҥ дии. Барааччахха эбэ. Кимниин эрэ дии. Чисто для процесса диэби курдук. А то день сурка было дело. Одно и то же. Одно и то же, одно и то же. Дьаалары, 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 дьаалары. Так, неформальные виды спорта стоххун баҕараҕын дуу, альпинизм, воркаут, туризм, дельтаплан и так далее. Устуохха сөп, төһө дачалааҕа эбитэ буоллар диэн. Сразу төбөр ол киирэр. Төһө дьон көрөр, төһө дьон сэҥээриэй. Биир эмит, биирдэ эмит дэҥҥэ хайыахха сөп аһаа, булугустуохха сөп. Но не фанатично. Тойдоххо иһин биир просмотрдарбын кэтээн көрөбүн, ханнык көрүҥ көрөллөрүн иһин биир устаһатыыбын диэбит курдук. Уонна уже чувствуйдубун. Мас тардыыта иһин биир элбэх киһи көрөр эбит Хапсаай уонна мас тардыытын уһуннаххына хапсаай кыайтарар этэ. Онтон ити тугунан быһаарыллар диэ. Мас тардыытын аан дойду барыта көрөр бу уже Америка тиийэ көрөллөр, Европа көрөллөр, Центральная Россия көрөр, атын регионнар бары көрөллөр. Смоленская область диэбит курдуктар. Онтон хапсаайга бэйэбит эрэ көрөбүт. World of Tanks аккаунун көрдөрүү диэбиттэр. А көрүҥ хайыытый? Галяк бу. Ол кыыс голугун дуу? А такырдык кыыс буолааччыбын. Ханан көрөлөр статистикатын? Манан да. Нет. Обновить-то. Вчера обновалара. Лайк баттаан отта баттаан баттаан кыс го игин көрөхпүтүн баҕара буолаххытына Gelix Max Games киирин. Game Gelix Max Games батах Gelix Max игровой канал диэн. Игровой канал диэн нууччалыы суруллар. Хаар айан бүппүтэ дуу боппуттара боппуттара дии. Буолбута быһалааҕа айах күрэхтэрэ успейдаан. Отон ханна ханнатын буолбуттарын билбэппин. Ньурбаҥ диэккэбитэ дуу. Бэс эмиэ. Уолум бу куба хаҕан курдук били тугу сиир хлопья диэнэ ахсамыар истээбит билиэ. Оттон бөҕөскө билигин дьарыктаналлар. Хоһо дьарыктамматтар билигин башы бартын хабан тураллар. Сноуборд диэн дьиэ. Да Макар Яковлев билигин кэпсиэҕэ хаарыйан хайдах балаһыанньаҕа турарын бэйэтэ күрэхтэһэр киһи. Чэ пока кэпсээ. Күрэхтэһиилэрин боппуттара так. А хаарыйын устуохтаах этим дьик даҕаны ити Ленский столбы буоларга организатордар аш бээлэри тахсыбыттара миэхэ давай хайыхха диэн. Ону ити коронавирус кэлэн барыта отменяйся буолаалла. Кулинарный блог сахалыы төһө барыай? А, пока пока шеварим друже Обломов игин курдук сахалыы тыллаах буоллаҕына рынок тө Аты ким эрэ блогер кыс баарабыт да Этиҥ эрэ явно бары билэҕит. Ким эрэ диэн кыс баар дии. Полирчук диэппа фамилиялаах. Кини астыр ботах да. НВК-ҕа иҥэн үлэ көстөр динар. Ол ол холобура баар индиви курдук. Gelix Max диэн Gelix Max игровой канал диэн подпискалаан. Эй, Инстаграм. А так бу аха манна World of Tanks Gelix Max. Хада онньуга тиийэ аны тааҥка статистикатын көрө киирэбит. Аа, Вова Столярчик аха. Марина диэн да Мария Столярчик. Это кини дьарыктанар. Тарбахов бо аан маҥнайгы кулинарный шоу. Оннук па. Не взять па, FPKL. Несколько столбы под вопросом да. Тон уже хоох диэбиттэрэ дии. Билиҥ да под вопросом да. Дыгыҥҥа кыттааччылар төһө допинг тутталлара буолуой диэн Рудольф ыйытар. Дьэ билбэтим, бээлэриттэн ыйытыахха наада. Тута да буоллахтарына эппэттэр бэйэхэ. Ким этиэҕэй. Дыгыҥҥа так, ээ били кэтэгэ олорор кыыстыын кэпсэтии. Ким йо? Кытайга олорор кыыс ким баарый? Ким баарый кытайга олорор? Кими ким этэҕитий да? Спортпит дьиикэй ба. Танкам звуга хоҕо эбит дии, чэ буоллун дии. Статистика күрэхтэрин баабыттара манна ол иһин хайар гынабын. Пабыга оонньооччубун аа лайт буотах чисто бэйэтэ пабыгар ата хаарайаҥа нуораҕана икки массыына приз этэ а икки икки массыына бириистииллэр да тоҕо бэртэй коронавирустан Кытайга быыһана барбыт кыыс дииллэрэ эс хайдах Кытайга гаастаабыттаа хайдах буоларый ханан баар статистика Аа дьэ билбэппин ээ Мына эспин бардын Ангар статистика нет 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 достижение было дии Чэ көрүн Лайкы ханан баттыыбын это манна аллараа Маннык икки маннык уонна маннык баар. Хайатын баттыын бэйэҥ бил. Майаҕа приз икки земельный участок биэрбиттэрэ. Вообще чөккөй да. Э пока 48% эбит бырастыгының сүрүн тоҕус буотах да эбит. Аннык маннык буоланнар диэ. А так орен икки, икки массыына, икки участок. Туа жакай. Дыгын оонньуулара диэн ымыйа эбит диэн диэбит курдук да. Дьэ, көрдүүппүт да. Туох да интэриэһинэй суох. Хабиб Фергюсон ким кыйы туох этиилээххин билбэтим ээ. Улаханнык UFC-ни чэһин эттэххэ хайаҕаппын, интэриэһиргээбэппин. Онон билбэтим ээ. Xbox-ка ставкалыгын да диэбиттэр. Э, ох, вообще ставкалаабаппын. Вообще тугу да ставкалаабаппын. Чэһин этэбин. Вообще тугу да ставкалаабаппын. Дьоннор ставкалыыллар ахан дии. Футбол буоллун, хоккей буоллун. Оттон аҥа кырыытын барытыттан. Вообще хайабаппын оннук тоҕо эрэ. Республиканскай байанай күрэҕэ буолар буолара эбитэ буоллар ону устуоххун сөп эбит мощь буолуо этэ дии устуохпун баҕарабын аһаа Камера булан баран, камера наада онно эмиэ экшн камера. Бу камера барахсан тымныттан куттанар, уонна отон көрөргө курдук бэйэтэ быт хада эрэ туох баа дии ыраас иһин баа дии курдук да. Онно туга защитный чехола да суох дии. Барахсан адьынар ба. Туох айын үчүгэй буолат. GoPro курдуктар иһин. Шаман Якутка бара сылдьаҕын дуо? Өйдөөбөтүм. Шаман Якутка. Якут диэн шаман бар да? Аа, ээ өйдөөтүм ээ һуох һуох һуох. Холобур мин массыынабар 70 тыһыынча укпутум. Амма. То буолар булла дии. Ханныгый УАЗик бытта да? Статистикан үрдүк эбит дии. Эй, хантан, хантан үчүгэй үрдүк буолай. Хаһан видео тахсар билбэтим ээ. Михаил Иванов видеотун монтажтаабыт киһи. Баҕар хассын таһаарыам. Хабиб Тони ду Тони? Тони, Тони Фергюсон. Макс карантиҥҥа барарга бэлэмҥин дуо? Ото карантиҥҥа олоробут дии. Ол буппут иккис күнэ буолла дии. Ол иһин бу прямой эфиргин тахса сатыыбын, кэпсэтэ сатыыбын. Бэйэбин кырта кэргэхситэ сатыыбын. Эһигини эһигини дэтэн арыдьытар инибин дии саныыбын. Онтон сүрүн сонуннары ахтана санаан ааһабыт быһалаах күн бүгүн бу күннэргэ туох актуальнай сонун буолбутун иһин кэпсэтистибит дии. Та ким көтүппүт хаҕалыныытыгар перемыкалыаххытын сөп. Вот ити курдук. Мин Ильямы уктахпына хаһы ылабын. Ханна уктаххына? Туохха да хаар айаммасынан да. Эстэ туоха XB да ону билбэппин. Уксумайна бааһаны туха тоһох куһаҕан дьыала. Шашлыктыахха Макс. Ханна шашлыктыыбыт Макар? Масканым наайаан диинде илии тутуспаппыт диинде халапаан тардаай диккэрдибитигэр шашлыгы тугунан биэриэҥ вот вот уокка маннык уһааран баран дезинфекциялаан баран сатарга эйиэхэ диэ ыҥыра булаха баран ба А так, маннык туох уопсай дьиэ кэргэн сүбэтинэн онно-манна кэлиини аччата сылдьабыт диир курдук. Мин аккааммын ылаҕын да босхо вот онньообот буолбутум ыраатта. Ээ, суох, Алексей махтал. Ээ, суох, наата суох. Атын дьоҥҥо предлагайда. Бырааттарга диэн диэбит курдук, табаарыстарга. 2-3 апреля Хаҥаласкаҕа күрэҕи күрэхтэһии буолар, онно барбаккын да хата бобуулаах бобуллубатах буоллаҕына да бобуллубатах бастакы бобуллубатах күрэхтэһиигэ билин сразу олох хайа тартар барабын да олох уже туох курдук туох дииллэр этэй тугум эрэ тиийбэт курдук уже наада дьон да кэтэһэр здорово Вася Пубмуга мобайл оонньообоппун. Мобильнай телефоҥҥа тугу оонньуурбун көрдөрөбүн да. Биир өрө оонньууну оонньуубун. Блин, звугунан сразу билиэххит. Истээн эрэ. Ким таайданый? Ким таайбыт? Уруйун. Ким бастакы таайбытын? Итиннэр оонньуубун онно бүттэ. И то били бу Ленскэйгэ айаннаарыбын хасидаабытым. Онно оонньуур буолбут. Билиммэ таарар уонна киинэйин көрөбүн диэбит курдук телефоммар бүттэ. Вот. Хайа таайбатыгыт да? Hill Climb 2 диэн. Hill Climb 2. Били массыыналаах. Түөрэ таары били айанныыр баабыт. Так, төрөөбүт күммэр ыҥырдахпына кэлиэн дуо уонна стрим до утра онлайн по ночному городу айка да гош гош эйин билбэппин даҕаны мин кимҥиний билэр киһи этэ баҕата күдүөм этэ так Тетрис МВДлар хайыһарга эстафеталарын устуу сарсын чөккөй буолуо этэ хайыһарга хассын да бүгүн туора буолбута дии вообще тохтоо пока пока туох диэххэ сөбүй Пока биллибэппэ. Таһырдьаны пока устуохпун баҕарбаппын. Иһирдьэ буолар устуом этэ. Камерам этэбин дии, тымныыттан иин куттанаа диэбит курдук. Ленскэйдэр манна бааллар. Айко Ленскэйдэр вообще красавчиктар. Үчүгэй күрэхтэһииппиттэрэ республиканы. Сунтаарга туох аймалҕана буолбутуй, билбэппин. Туох буолбутуй кэпсээн. Аа, кыыһы хайабыт, ото билбэтим эн, ити наһаа эрэктиһэ. А, Hill Climb 2 диэн. Hill Climb 2. Бу. Түстэрдэ. Пока көстүө балаабыт ыйпытта күдүрэ Э, маны киһи сэрэйинэригэр диэ. Болду, короче. Махтан Вова Хилл Крим 2. Чэ, ити куһаҕаны кэпсэппэт инибитини расследование бара турар. Аны туох дииллэрин таһаарыахтара бу. Социальный сеть сайдан турар үйэтигэр олоробут. Тугу да гадайдыамыаххайын. Бээлэри быһаарыахтара. Микрофонум фирмата Rode диэн. Бу база диэн тэрилтэ миэхэ предоставить гыммыта. Үчүгэй баҕайы профессиональнай микрофон Rode. Көстөр дии. Үчүгэй баҕайы. Качественный звук. Уонна бу храма киим суох. Бу буоллаҕына тугум этэй экшн камерам бу тугум этэй экшн туох диэн веб камерам туох диэн бэйэтэ храма киэйдээх. Бу бүтэһик версията Logitech кэнэ. Logitech хас эрэ Pro уонна туох эрэ диэннээҕэ. Бүтэһигин ылбытым. Онтукайым хата ылбытым, бүтэһигин ылбытым да үчүгэйбит. Бу нинаа серияларга вообще хромакей приложениетын поддерживает даат. Маннык кэмэр диэн приложение хашайдыгын, очону бээтин размывайда иһэр Еще подобный бай. Хромакей наатаһох. HyperX микрофонунан туттаан а бу бу биир подписчик биэрбитэ дии. Манна стримне олордохпуна миэхэ микрофон биэриэх наушник биэриэхпин баҕарабын диэбитэ HyperX. А буну микрофону туттубаппын аха бу рода баар үчүгэй быдан үчүгэй. Ол былаҕана арый туох этэ маннык олох хайыахха наадан интын эргин бартын хабартым борода кene үчүгэй баай антисапелькалаах Вот оннук. Бу бэлэхтээбиттэрэ Романов диэн подписчигым бэлэхтээбитэ. Биэрэбин диэбитэ. Кырдьык да диэн соһуйдаһым дии. Аха диэбитэ уонна Модуҥҥа хапсаҕай күрэхтэһиитэ буолбута дии. Ким диэн этэй? Бу бастакы сезон арыйыта этэ күрэхтэһии буолбута дии хапсаҕайга. Саас күһүр күһүн аһа. Ол онно устубутум, ол онно биэрбитэ, бэлэхтээбитэ. Сүтүгүн махтал манна көрө олорбулаххына. Туттуоппун диэн баран биэрбитэ. Хаста тардынаҕын на перекладине. Хибилигин. Хибилигин билиҥҥи состояниебынан дьарыктаммат состояниебынан 15 иин баара буолуо. 18 ыарахан соҕус буолар угу. Но ханаам кыайар 18-ка диэри. А так биоһанна тардынааччыбын. Баттерфляй диэн билэн хачайданар кроссфитерская техниканан. Чэ давай, Альберт. Братья Ноговицыны буотах атын күрэхтэһии этэ. Атын күрэхтэһиигэ этэ. Так. Мээнэ-мээнэ вопростары ыытаатты. Сталин диэн, Сталиҥҥын дайын диэн. Чэ, манан бүтүөххэ күлүү-элэк курдук буолаары гынна быһыылаах стриммит уже Хэппулан наһаа өр олордубут дии. Көрүөххэ эрэ хас чаас олордубут. Оо, чаастан таххыбыт ол иһин биллэр эрэ. Киһи чаас буолла да сразу уже дьоннор хайыылар көрө дьүөстүүллэр. Чэ, манан стриммытын түмүктүөххэйин, өскөтүн ким эмит Сардаана холоро аккаастанна дии. Өссө ким баарый? Хата мин этэн хаалан эрэ. Ол кэнниттэн уже араарыам этэ. Ким баарый? Кими кытта хайыахха сөбүй, кэпсэтиэххэ сөбүй? Махтал, Слава, махтал. Эһиме доруобай буолун ыдьыман. Аасын баар стримнем кимниин эмит көрүөхпүт өссө. Аны быһаардахпына баҕар анонстаһарым сториска. Айал Макаров, Айал Макаров таххыбата буолуо. Чэ көрүөхпүт дии. Токуйдуам тугу эмит. Чэ этэҥҥэ аһасыҥҥа диэри баар асын баар киириэм аа. Чэ доруобай буолун. Бэҕэтин харыстана сылдьын. Этэҥҥэ.